akitujalia. Mokum jodongweng Sabot kar chungod bura ma Mount Elgon kaunti ma Bungoma o nyiso tendalo wara mondo chiw yore manyalo lwer godo bede yien mamukuyu makelo kich e skul primar matoroso. Jodongo wacho ni ngima jopuonjre skul ne kamarach kalure kod kich mose loko bede yien go kar dak margi. Jodongo ni yien no koro nyaka go piny kalure kod chik kwere gi machon mondo ka kuo bedi e gwenge go ma Mount Elgon. Gimedo kendo ni nyaka koro gitim kwero magi kapok gigolo yien no kanyo eka jodak onyal bedo gi kwe. Hii ni kitu culture ambayo tumewajia na wase 100 years or even more than 200 years kwamba ingolewe. Na itakapong'olewa kwamba kuna hewa ingine tofauti ambayo itatokea katika nini community. Like now, let me tell you. Alafu na pedalize kwamba ati kitolewa Mbukusa naenda, Mutesa naenda. No. Mbukusa naenda wapi? Hizi miti mnakaa pale nyinyi ni watu environment. Iko kwa compound ni shule. Watoto wanachezea hapo. Nyuki iko hapo juu. So, that is a life bomb. Jana the head teacher amekuja kwa ofisi. Ameuliza mkubwa, hii miti imeanguka na ni hatari kwa watoto wa watu. Na iwapo tukifuata sheria Education Act, hiyo miti sasa ikipika mtoto ya mtu. Mata baki hapo kama teacher, ataongea akiwa wapi? Kwa cell Bungoma.